Croeso i Lyfrgell Genedlaethol Cymru yma yn Aberystwyth. Pwrpas y Llyfrgell yw gwneud diwylliant a threftadaeth Cymru yn agored i bawb, i ddysgu, i ymchwilio ac i fwynhau. A gallwch chi'n helpu ni gyflawni hynny trwy wirfoddoli yma yn y Llyfrgell. Bod yr adeilad yn un mawr, mae yna groeso cynnes yn eich aros y tu fewn. Edrych ar ganfod hanes Cymru a'i phobl dros y canrifoedd o fewn y casgliadau. A hynny trwy ffilm, llawysgrifau, mapiau, ffotograffau, gweithiau celf a llawer mwy. Dewch i ddysgu mwy nawr am y cyfleoedd gwirfoddoli sydd gyda ni'w cynnig ar hyn o bryd. Mae yna lawer o gyfleoedd i greu fersiwn electronig o gardiau mynegau, fel bod y cynnwys yn hawdd i'w chwilio. Mae'r tasgau yma hefyd yn gyfle i wirfoddolwyr i wella eu sgiliau wrth ddefnyddio Microsoft Excel. Mae cyfle i wylio rhaglenni hanes a materion cyfoes ITV Cymru o'r 20fed ganrif, gan greu crynodeb o gynnwys a prif themau o'r rhaglen. Cofnodion meteorolegol yw'r rhain o ystad yn ardal y Fenni o'r 1850au ag ymlaen. Mae yma gofnod dyddiol o ddarlleniad barometr, thermometr, faint o law sydd wedi disgyn a ffotodyddiadur. Bydd y wybodaeth yma'n ddefnyddiol iawn i ymchwilwyr ac i unrhyw un sydd â diddordeb yn yr hinsawdd. Mae'r cynllun gwirfoddoli'n gweithio mewn partneriaeth â rhaglenni eraill. Fan hyn, mae gwirfoddolwr wedi bod yn digido casgliad o luniau, ac mae nawr wrthi yn paratoi'r lluniau i'w rhoi ar wefan casgliad y werin. Mae cyfle i dderbyn hyfforddiant ac achredyd mewn digido delweddau. Os nad ych chi'n gallu dod i adeilad y Llyfrgell, gallwch chi wirfoddoli ni ar-lein trwy fynd i torf.llyfrgell.cymru. Dewiswch iaith. Dewiswch pa brosiect y hoffech weithio arni. Bydd angen i chi gofrestru neu mewn gofnodi ar y wefan. Mae canllawiau gam wrth gam ar y dudalen cymorth. Gallwch dagio cynnwys llun neu ddisgrifio llun cyfan. Mae manylion llawn am ein cyfleoedd gwirfoddoli i gyd ar ein gwefan. Medrwch hefyd lawrlwytho ffurflen gais o'r wefan. Neu e-bostiwch ni ar gwirfoddoli@llyfrgell.cymru.